วินชัยเนี่ยดอลาเทลีปลาตัวนั่งกูรู้หมูตาอีสีกูรู้นั่งเทียบป้องกาเจ้าจีเจ้าลัวฉันนั่งนึ่งแต่นอกูจะต้นเต่าอีตัวเนี่ยเราวันยัดเราไปชาติเฉลี่ยชวนนอตัวไม่เนี่ยลองแต่นอก็กูเศร้าก็ฉันนั่งนั่งตัวจะกูให้เตียยัดเราก็รู้นั่งมอเกตุเชียเกมอเชียตอนเต่าอยากเก่งเกาหลีไอ้ก็เทศะมอก็ฉันนั่งนั่งแต่นอเจ้าเรามูทาจอดเจ้าเสาะหัวเสาะจวนนอก็อีจงวิญญาณลอยย่ออีจงพงยิ่งใส่เดาหาต้มล่องว่าเกะกะมุดตัวยาตอนเดะไอ้ก็เลยรู้นั่งหาจีซ้อนจงลีก็รู้ก็ให้เตียยอดเจ้าก็รู้นั่งก็สูงว่าก็ตุลูไอ้ก็รู้รู้ชาเปล่าจอเจไอ้ก็มุมล่องก็เนี่ยเทียก็จริงก็ให้มุยมุ่งเมกาก็ตอนนี้ดูแลเจ้าหล่ออยู่ตอนนี้เจนั่งเทียตอนก็เนี่ยเทียก็จริงก็ชาเถ้าก็มุ่งเมกาเขาจีอยู่ก็เทียเขาเมื่อก็จอดเจว่ารู้นั่งขวดหน้าขวดดูอยู่ตัวหล่อตัวจีเต้าอยู่เจ้าหล่อว่ารู้นั่งยืนยัวเสียกันเกาหลีดูอยู่อ่ะจะนิสัยจีเต้าหล่ออยู่เอ็นี่ช่วงลอยยอแรงเหนียร์แรงสีทุ่มเป็นสายควาเอ็นี่จ้องตาตัวลีพ่อมาหยดชัวเต้คงยอดเราตอกแก้วตอกคือเอ็นลุ้นเต้ตัวปอลุ้นเต้ยืนเหยียดเจเหนียวมั่วถาของกีชัวชัวมั่วมั่วทั้งเทียมหมู่เอ็นยานี่จียอแรงเหนียร์แรงสีอีแรงเมตุจ้าเอ็นโยตัวตาแรงเหนียร์แรงสีตุนเย่ด้านเย่ควาหมู่อีเชียวยัดเราชงอภัชามุจจ้อภายินเดอกุนหุยงแต่ต่อมอลีเก่าชาชงยัดเราลุชันเดอกุกุจังยออีทุนใส่กันเดอเทียยัดเราทองเดอกุยังมัวกุยตุลนเจ้าจะร้องแต่จะเลยกุเทียกุตุลนเจ้าอือตุชิธาเรามุตาลีลุชงเดอถ้ากุเนียเทียกุจิงกระเป๋าให้เตียกูถากูตุลนเจ้าเดอแค่กูเนี่ยเทียกูจริงเอยังจีชัวปอจงกูถากูตุลนเจ้าเดอวีให้เตียกูตุลนเจ้าเดอลอยเจนังย่อยเจนังจะจ้อใหญ่กันเก่านึกจีเราก็จังเฮายังเทียเตียสีกูยังจีสาลีจาลีจะนึกจะจ้อใหญ่รอกูยังรู้เทียยังเหยื่อหนึ่งวีให้เตียเอื้ออลังมุกันแต่ยัดใจรู้เจก้าโอเคเดี๋ยวยังชี้ถ้าชี้เนี่ยเราหมู่ตาลีอีลูกช่างตาเลยเจ้าคนเนี่ยเที่ยกูจริงก็กูหาให้เจ้ากูขึ้นเก่าให้เตียก็กูชี้ซอถ้ากูตุลนเจ้าเดอเอ้ยกูอยู่ถ้าลนเจ้าแล้วก็กูก็ชื่อมุนเทียถ้าได้ตุลนเจ้าเมื่อเนี่ยไม่จีลอยย่อวันรุ่นนั่งก็จองไม่จีเอ้ยลอยนู้กูมัวกูรุ่นนั่งกูเที่ยลีจีจอดจอดเย่ถ้าชีจะกูเนี่ยเที่ยกูจริงก็อยู่ให้บริจาคเรากูรอกูตัวเนี่ยเที่ยตัวรู้หนึ่งเลยเจกูรู้เชียยังจอดจิตเอาหนึ่งเชลีวิ่งยังชิดถ้าวิ่งมั่วจะเกลือจะร้องกันก็เลยรอเท่าลีเขากูเนี่ยเลยหาให้กูเดินรอจินเดตกันนอเจ้าจอดรู้ใจว่าเป็นสังเดต้ายัดจอดรู้ชิดหันเดอเจกูตัวรู้จะให้เรากูให้เตียนี่ยมัวจอนยัดเราเด็ดเด็ดแต่ไปรู้จังแต่ขั้นเก่าไอเทลีเต่าเนี่ยจะหลอมบ้าเจียจะหลุดชงเทียเต่าเนี่ยมือหยอกขั้นเจอจะขั้นมือเกินแต่ดัววิหายเตียนี่ยเขาเจจะนี่เนี่ยเทียนึกจีเลยชิมัวเนี่ยชิบ้ามือคืออยากได้จีลีจะจัดซ้อนรู้แจมือเกินแต่ดัวนึกชิมัวเนี่ยจะมือชงไปเกินแต่เทียชิมัวเนี่ยมือหยอกขั้นเจอหนาไอ้ก็กูย้อนเจ้ากูว่าลูกเชี่ยเด่นแต่ตอนหนึ่งเที่ยกูเฮาลูกเชี่ยจะร้องตอนหนึ่งกูชอบร้องเชี่ยตอนหนึ่งกูเที่ยลิเต้ตอนหนึ่งให้เตียโอลีลาเตาก็กระชิมหัวจ้าไอ้เที่ยเตาเนี่ยเจ้าลอยอยู่ข้างเดียวยัดเราชงตอนเด้ยัดเราลูกเชี่ยหัวหนึ่งหัวจ้าตาละจะไปเมื่อตัวเนี่ยเราว่าย่อไปตุ้ดจีล้อตุ้นใส่แล้วลูกเจกูย้อนเจเจจนเด็กไปลูกเจเทียตัวเนี่ยเราเดินนึกมือกันแต่ย้อนจนดันจงนึกมือถ้าโตอีตัวมึงไม่กาย้อนจนลูกเชื่อเดินตัวมึงไม่กาเราใช้หนึ่ง
chị nữ cứ cho tụ mong mẹ càng tới là sách chế cứ mua áp tụ mong mẹ càng cho tụ niệm lòng tới lấy lò trong tập bê lưu giòn tới lót sau trong tập bê lưu giòn chị lấy cứ nu cứ tụ niệm lòng tới hai tia nhớ trò học giòn nó bốn món xài rồng cao chị cứ tụ niệm lòng tới đừng cúc kia hai tia cả lấy lò sách cũ lúc sẽ hận ta cứ lò cứ chỉ dạy tụ năng phê phê thia cứ dạy tuân sai và trồng cao nhớ cho học lúc cho học thì lãnh thứ bò lò lãnh thứ cú nhẹ thì cha cho mong mẹ càng ta là thiết lý lò sai cú nhớ cho đặc biệt lúc trẻ thằng lỡ là bỏ thằng cú sư cha chờ mấy tư là hai lù cho cú nên là hai cho cú hai tia nên nhẹ cú là sẽ cú bỏ cả thả nữ tương ta nữ tư mọi nỗi nhong lì bỏ cho tài sông ta là chị nhớ trong lúc sẽ hận ta cú dân mua cú tự lần trao cho rằng là nửa là hai trao cú nửa giờ là hai trao cú hai tia à mày nhuận xài các bậc cả thả cú theo các bậc cả cho cú tự lần cao ô cha là sao trao nên té chèn nó e bỏ co giờ trong gì lú thia gì nhiều lo lì e cho các cả nó các cho cú tự lần cao e cười giờ co muốn nhớ trao sao té chèn mày cả cú có hai trao nửa hai tia tao kêu là má tê si bị do cụ tướng mua cụ ý thư luận rau giờ rồng nhớ trò tết trời nọ lại thia ấy do sĩ thà và phong ôi dương sứ chè tao kêu tá si do hai tê dột thà và luận các luận rau giờ rồng nọ chè chơi sĩ tao là vì hai tia cụ tướng mua cụ ý thư luận rau là để tụi mua mẹ can tao để có hai trò quậy tia sợ hai tia cái giờ mua ý thư luận rau giờ rồng lại lò ya kan ya ku je ku shi tha mo e ka to lon ron da je ku mo cho che su ne hali na ta ku la ku ye ha ti ya ku tu mo ku to lon ron jong la ku yin chi tha ne je tha ku hali na ta tu mo me kan da je ku ni an no je ku ni ya ye mong ba ta ta ku kan ga ha ti ya o cha ku chi ha jong jong e ku ha yo ha lin da chế tụi mong mẹ càng ta ní nhì nhì á cụ cân gào nữ hai lưu rong cho cụ ta xì mà cụ tứ mơ cụ tự lớn rong rong lại chế cụ tứ chỉ chua sản ra nữ thả lì cụ nhọc hoàn ra nữ thả ở bé lò linh đạo sư chế cụ tứ sợ mù hoa hoa lửa lửa già là chế nữ sái rong lì cụ chỉ nhẹ nữ chế nữ cụ cà lịa thia nữ cụ trọc cá mù trọc bè cụ tự nhẹ lò lại lúc trẻ là thảo tụi mong mẹ càng ta cho cá mù cho bè tụi nè lò lại chè cứ nè mốt của chè chè ta cho lì cứ nè hai tia quá chà cứ giờ mốt phụ luôn ấy cứ chỉ bỏ tụi nè lò ta nên thả tao tụi mong mẹ càng ta ấy cho lò sai chè sư ấy tới giờ tới u tới nọ cho lại nè là gì giờ không vác không chè lò cho họ lại nuôi chè ô cho lời nè thiết là gì tư mua nhia là ê ô cha cụ chẳng nhớ hai tia cụ tư mua cụ ít thôi lần cho rồi rong lời thia hai li no chém mong tôi sẽ cho dù là em muốn giờ chỉ lọt trọ cá lọt thay dù đùa là cụ thấy hai cho cụ nè hai tia cái li ở nè vì hai tia cụ tư chỉ nhẹ nữ nữ tư là lò lời thia cụ tư mua cụ ít thôi lần ra ô cụ lú lú rồi rong là ê cụ chỉ mua xia giờ một thả nữ chị cô nè chị chế cô cân gạo li cô nè cho chị mua kia cho bé tu lon tờ lỡ lú chế cô nè cho chị muốn cho tu nè lau lỡ thả thia muốn cho chị mong mẹ càng được thả chị tu mong mẹ càng tờ thia cho cô nè hai tia lỡ tiếng gì nhỉ cô nè tuân sai ta chỉ mà vì do cô nè tuân sai chỉ nhỉ lỡ ấy tất chỉ cả hai lú trong trò lỡ cô nè thia hai trâu tu mong mẹ càng tờ hai tia cú chẳng sát sao mua sư ấy yêu hai tia là nhẹ tia nó gọi là cái chữ lọt thả cú cú nè là những bỏ rong cơ yêu hai tia là nhẹ tia là lú tia ấy là yuan là cú nè yên cả chị cú nè hai li nó chị tụi muốn mẹ can tờ rong sét lo hai tia giờ cú chỉ cho nhẹ nữ lo nữ nhẹ cú chị nữ lọt thả cú cú nè là yên cả mua cú cho nữ cơ chị nhớ trong mong tại trốn tu là cú chẳng chỉ tao một chế nếu cứ cho khá lòn đã biết chế đùa cho khá lòn cho cụ thả đùa cụ niệm tới mức của chế chế thậu số hay tiề nhà nữ lọt cho cơ cụ cái chế đo nữ thả cụ cái chế hay lùi rong cho nữ sư chế cụ cứ oai cụ niệm hay thiề cụ cứ chịu oai cơ cụ niệm bóng chơi mua
tụi muốn mấy cái đó cho cá lò nhớ cho lúc sáng đó biết tiếng nó mò ta là cứ nè thế ha cứ gì là giờ mua bự chơi cứ nè này hà lại lo hai trâu tụi muốn mấy cái đó hay tiệt à mấy tụi cái chuyện đó cứ tụi mình xài nhỏ cái chuyện đó cứ tụi mình xài thả ê giờ hai tiệt có mua xe vừa tiệt lò cái chuyện lò vừa cho muốn nhớ cho nên tới chờ mấy cả ê thiết lý lũ tàu thiết ba tàu bé chở ô nhiễu gì nhớ cho sát tới chờ nó chị cô nè hai linh nó cho nữ chị thấy chọn xe nữ bảo hai tì à cô nè là chân sát vợ muốn mẹ cả cân gạo li chị giờ nữ đã vừa cứu sư lò thấy cho cô nè là nhờ chủ cả sư cho nên thế hai số giống cho cô nè là cân gạo cho nên thế hai cho cô nè hai tì à vì hai tì à cô cả vừa nữ cho nên cả vừa cứu vì hai tì à nhớ cho tì thấy cho mẹ cả cho nên chỉ muốn con nè là em nghĩ lần thiệp bọn nhẹ dừa sư cho cháu của nhẹ rồi rong sẽ cân gạo nhớ trong món ta nửa nhiều lần cho của nhau ít lê cho sư cha của ta cho nửa hai tia cần được cho khá mù em của yêu mù bư cha món ta lấy cố bư nhớ trong ta bé tu nhẹ lâu lâu lúc trên ta thắc kỳ sơn gió cha lời yêu cho tu nhẹ lâu ta thia nửa trên nâng là phải oxy tụi mong mẹ càng ta nên cứ là giàu của hai tia cậu cũng đó là mua gì vì nên sao cho cô mua gì nu cho cô hai trăm nửa tia cô chỉ sợ mua ai gọi là cái chi mua sư nếu thêm mua hai trăm cô nhà hai tia sẽ cô nhà bơ cả ai cô nửa giờ cho cô mua gì nu cô nhà có hai trăm nửa hai tia do hai tia là tới mua tan trò là chuyện đang thia chơi cho hai tia nhiều chắc của mù cho cô niệm rất của mù thế à ai cô niệm mà liên hệ cả tàu của mù nếu có hai tia ở liên tàu là tàu do hai tia cô niệm không lo cô niệm cho cô mù thế à ai cho cô ra nửa mùa sĩ nữa cô giang chỉ cả mù li ta sĩ cô niệm chế chế cô cân cầu cô niệm hai tia cả cái chuyện đó là mùa sĩ cả chuyện hai lúc rong cho là sư ai giờ lại nhẹ thế lại yêu lối yêu tia chạy cả chiếc mùi dừa máu mệt cả ai thiết tàu luôn nhanh ròn thế li bắt tàu của nhẹ thiết của chiên gà của nhẹ hai cú chạy của thiết li sai tia ô liên tàu là tàu lại giờ của nhẹ xe ít rau cho nó tàu của nhẹ ư thiết liên rau là mùa sĩ nô ư lại rau là mùa sĩ nô lò của những chỉ mua lúc xe xa hai tia cú yêu thả thiết của yêu nhẹ tôi muốn mày càng được thiết thiết li nếu hai lưu cho cứ lo cú cho là té là thả nửa gì cần được chỉ sát từ xét cho cứ sư cứ yên san trong hai tia cũng mất cứ ít thuốc lớn trong giòn cũng lúc lúc nửa là cho nhớ cho nôn đỡ bé mua gì nôn là cho trẻ cho muốn mày càng đỡ lời cú trả cá một trong đàn trong là cú niệm mà ô sao ôn rằng hay ô sao ôn rằng trẻ cú hai tia cú tôi lớn trong đó có cú chủ kia cú chỉ sót thả nữ ấy cú cái chi thả muốn mẹ cả sư tôi muốn mẹ cả đời tư nhà cú tam bảo lì ấy cú ở chỗ trong trâu nữ chơi nhà nữ vừa cú ấy cú nhà lấy thiết lì mua nhà lấy luôn năng thiết lì tròn cú cú té té cho cú nhà hai tia oli cú mà oli cú nhà hai cú cho ya là té cả cú nhẹ trong xe sư vì cú nhẹ thia cú lu cú tu lớn trong tầng hàng cú cho nửa hàng cú xa hai tia cú nhẹ cho chỉ tàu nửa che lì chỉ tôi muốn mày càng đợi lời lời nho tàu áp bên nung tàu sư chỉ đừng cú trọc cá một lời thằng nửa trọc cá một lời mà nửa khó rất rõ tại sao cả cú nhẹ lại nhẹ nhẹ nửa thia cả lời sai tia nửa vừa cú tít thia nếu giờ cho cá mù che mà nên để mỗi nhà cho cụ nhà là dỗ giờ nó cho cụ nhà là nếu hai cho cụ nhà hai tia nếu mù ít trong kia sư cho nên giờ cho cá là dỗ cụ ấy cho cụ nhà nhỏ ấy cụ nhà sách cụ rơ ròn ấy chỉ sắp của thả luôn rau ấy nên giờ là dỗ cụ thiết thiết li cho thằng nếu cho cá mù cho tí ú là nếu cứ hú hú sợ tông lần ra cụ thả cái gạo thia ta chỉ nhớ cho lúc sinh hành đó nếu mù cho tí ú là chè thà nếu không sợ tông lò thà cứ sợ thả lò cứ cứ thả họ thà cứ chỉ sợ thả lò cứ cứ chỉ thả cứ chỉ té nửa lò tàu chỉ để tàu cá nò cứ trả cá cho lũ chay ở cùng một cận đại đùa chỉ cứ tôi lớn trâu cứ trả cá lò lại thia ư cứ trả cá một cận đại trong liệt cô ư trả cá mua cho kẻ lu kẻ nhỏ xí xí lu trong liệt cô
Chị nhớ trở thành ta, tôi muốn mẹ cả hôn lò lò của chị cho nó đi thả là mấy mò của tôi lần ra, tôi ra của nhớ học với chị. Tôi muốn mẹ cả ta hôn lò cho cụ, chị của chị cả tế, tôi muốn mẹ cả ta. Chị của nhiều mắt của chị chế căng cầu, của nhiều lót sau mù chè của tôi lần ra ta hai tiền. Cả của tôi lần ra ta cả chiếc khía mù chè. Ê của nhiều lấy những chị nhẹ, thế chị bỏ giòn, cho tôi lần ra ta tôi ra của nhớ. Ê cháu ưu sĩ thả mù lò, cụ nè lấy anh chị bố ưu sĩ yò lì. Ê cầu cụ tôi lần ra ta, cả chị khía mù chè. Ê cầu cụ cả chị tê, tôi muốn mẹ cả chị ra tôi muốn mẹ cả đời thả. Cụ nè mua, cụ tôi lần ra ta chị cụ tôi lần ra ta, cụ xa xa mua khăn cầu. Cụ tôi lần ra ta chị lê hai trò cụ hai tìa, yà cái nè chị cụ chê. Cụ mù chè lò, ê ta kì, cơ tôi khăn ta, mô ra chữ mà lì thả. Chị nữ chê lì mù chê là nhớ trò thảo à, cụ tù lần ra đợi mù chê là chị tùm hôn mẹ càng đợi hò chì hù lò là thế nữ hù lò ơ cho cụ chì cả tế nữ chị nữ cứ hò chì hù lò đùa là chị cụ tù lần ra đợi mù chê là cụ tù lần ra đợi mù là chê cụ niệm mất của chị chê ta cho chê cụ môn đợi chê cụ khó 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 cụ niệm chê cụ hai tì à. Ở cha cụ yêu tôn sài, cha cụ yêu tận giao ổn loa, ở cha cụ yêu chim lông cụ nhẹ hài li, ai cả cụ xa rô rong sẽ lưng thứ yêu tàu cụ lò, ai cụ nhẹ bỏ sáng yêu tàu cụ ít rau, ai cha cụ chim lông cụ nhẹ hài, ai cha cụ chỉ xa oa, cả cụ nhẹ là lún nâng rong, oa cả cụ nhẹ là lún nâng mua, cha cụ chỉ bỏ lúa té lự tù, ai cụ chỉ xào lá li, ai cụ hay dùng thạc cụ từ lớn đón thờ. Ê tu lần đông tờ cho nhẹ thăm bồn tờ, ê cú hoa yếu mùi nhẹ. Ê cú hoa chì cả thả mong mẹ cả. Em tu mong mẹ cả tờ tư nhẹ nhẹ cú, ê cờ cú cả chì thả nữ sư. Cú mốc của tu lần đông tờ cho. Ê lời nô, ê tu mong mẹ cả tờ yếu tao cú mù, ê thê li bát tao cú nhẹ lời lưu năng. Mong tờ chê, cú điệu mốc của chê chê, ý mò, ô tờ cú xa chì thông lì. Cú có quá ý mò ngầu. Cú xa mẫu lý cha lò, anh chè cú yếu cho chị tao của tù lần rau chê. Vì hai tìa, ưu tư xí thả, xí lũ lần đề hàng lý lợi. Giờ cú yếu mốt nữ cho, lần chè nữ yếu mốt xíu hàng lý. Chè nhá trò thác kỳ sân gió, tùm hông mẹ càng tờ trọc á hù lò đùa. Chè cú nè lo sáng kia lũ sợ tóc mù thả, cú nè hai trò tùm hông mẹ càng tờ hai tìa. Giờ hai tìa nữ xa yếu cú tìa nò, cậu nữ mua nhé lọ khai cú chìa. Ê cú nhẹ lời mà lý mốt cú cá chia ra hậu chế sư, chỉ bú cú mù tạo mù khó tư lờ. Ê cú thiết lý chỉ thả tạo luận rau, vì hẹt tì à. Cú mù cần tạo, chế cú phát ngùng thả thả ít thư luận rau, ê xe tùm hông mẹ càng tạo bờ xài dô cú tì à. Chế cú chỉ báo hẹt tì à, tùm hông mẹ càng tạo, xa yô nữ yếng xài dô cú tì à, loài xa yô, nữ xa ra, sàn xìa cú sư. Nữ thác hẹt trò cú nhẹ hẹt tì à, ô linh tạo, tạo nữ xa cho. Ê, ý chí chóng tư, nữ mặt trọc á hù lón ra cụ nè lời thả đùa. Chá nhát ra thần tờ, chá nữ ý chí hù lón, nữ chí hàn ra cụ thả lời. Chá nữ hù lón ra cụ nè tía, cụ chí ngờ thả sư. Chóng tư, chá nữ cụ trọc á hù lón đùa, hù lón ra cụ nè tía, cụ chí ngờ thả. Chá nữ hãy trao, cụ nè tía, cụ chí ngờ hãy tía. Nữ mà lý xa, ý phá đô la, lọ ra cụ nè tía, cụ chí ngờ. Ê, lọ ổ khóng gây khai cụ chí à. Ê cần cái sách của dân dân, cần cái mốt của thâu tận đời, ê chỉ sắp bố của một cận đời là. Ê cứ theo lý trị tao một thả lồn rau. Ê trình đại sư, chèn được tí hồi lòi dọc của lờ. Chè cũng nhận gà, lòi cũng chân sở, nhà đầu là cân gào lì. Lòi mới phá tròn gà sư, chèn gà tí dân dân xưa lờ. Gà yên trình đó của thả đá chi lì, gà chê lì lăng lù linh tờ, trò tùm hôn mẹ càng tờ. Gà tùm hôn mẹ càng tờ xa nhé là tròn gà. Chị tụi mong mẹ càng tờ, thế lý xa tao yếp hạ đồ là, lọ cho cụ nịa thế cụ chinh gà, chênh gà chê lý trị bước của mù càng tờ là. Cụ thế hạ trao, cụ nịa ngào hạ tì à. Nế tư trị báo hạ tì à, xa lọ bà yô cụ tìa, lọ chì yô à. Ê lọ mô yếp hạ đồ là đồ nế sư, ê nế tờ xì rong xì à. Ê nế tờ xì gà cụ tận tờ, ê cụ lọ nhá hậu chê. Ý chạy, lọ nô mong mẹ càng tha sư, ê mong mẹ càng tư trị lọ yô cụ tìa, ê yô ô lý chà. Cú nè thịa, cú chinh gà hai tìa, yá tìa cú chì chì chìa. Ê cú chì chó thả lồn rau, cú lò nhá hậu chê. Yá mong mẹ cá yên yá lò yô cú thịt tìa. Gà chú tùn cho, chú bước cú mù cận tàu lì lợi.
chỉ nhớ trong thầm đó của từ lần sau là nếu như chị tao muốn sợ tông thì là lúc nãy sợ nhẹ thì nếu như chị tao lúc sợ tông thì cứ như mua là ta xin nữa chị mua chỉ cứ hô chị tao trong nữa chỉ cứ chơi chị mua cần đào lợn sư nữa chị bảo hãy tiền sẽ yêu ly trà tao đi ở bên luôn tao chị bảo cứ mua cần đào mới mò tới sáng đâu là bên tới nó mò tha cứ nhẹ thì cứ chỉnh cái tới một bữa là họ cứ chẳng chỉ tao bự của họ lừa ta cứ chẳng tạo một đội giòn ở cha cứ tạo một gia đội giòn cha bỏ cứ tự luận ra tôi sẵn tạo bé khó trong chỉ cứ thiết đi hôn người hai tia các tôi lo nơi hai cha cứ hai tia ở cha tao bé nó nọ chỉ bỏ các tôi cần đào ấy cứ nhân do cơ cứ thiết đi tôi sai cơ sự ấy do lý cha cứ họ chỉ tôi cần đào là cứ chỉ bỏ cả giờ thế lý cha cho người lý cứ thế hai trăm người tiề cỡ được là hậu chế cho ư mà li thà ư nên nhậu khó lo chân tua cho hậu chế nhậu khó lo trâu tài cứ nhậu khó trâu tài trâu nên lo rõ kiên tận thư chú sư cứ điền nó cũng đang được thả kia ở phía lo lùn đại sư cứ điền bảo hai tiề giao cụ từ luận trâu tua chạy cũng điền giờ chỉ sợ chẳng sợ cha lo chạy hai tiề giao cha cứ chẳng tua nó chỉ thiề tí yo bé chỉ bu bé tồn tại tôi thả con lợi ấy bé thấy chỉ bu tôi cần đó là các chỉ bảo là già bóng mẹ cả tới lọ khay của tồn tại là ấy các giờ tôi là của những chỉ bu có nhiều nữ ấy các cái chỉ một trẻ của những chỉ bu của tồn tại mùi gió ấy thôi nên giờ giờ nhẹ trong nhà lý co cứ thế cho cô nia tia cô nia chỉ sợ hà lý co cho nữa vì hai tia bé là tới giờ giờ nhẹ ý nhà thì ấy các sợ hà linh đã cho nữa là cô nia trong mắt của trẻ ta rồi thì à, ở trong nữ từ từ sẽ khăn gạo nữ khó qua cô mới chỉ là cho nữ chơi sáng tới giờ một trẻ là cô hai trong nữ hai tì à, các số xa li cha cô nia là hai linh ta ta chỉ từ chúng mà thế ya li khó là hai ta chỉ mà thằng đó cô nia vẫn nhớ trở trên đợt quý san đó cô nia vẫn hai ta rồi trẻ nữ ta rồi chế giờ của hai linh đã cho nữ lo ní sợ hại tiề do ly của nịa hại là cho nữ từ từ sửa tài do nữ theo ly trả khám một trẻ là xin ly thằng đại lo của dân chân chó thế nhưng lúc lúc nữ khăn gạo ta chỉ của nịa là chế chế của ly chế của chính chỉ bỏ cao ly trà nữ họ chỉ muốn sợ tông e của giờ hô tông muốn cho nữ thả ly thiết chế của chế ly uế ít xia mà mặt trên nữ rú rú thiết của sa hay tia của nhà thiết của chị gà yêu tao của ý sao em gà tướng sơn sá cần gà luôn anh mua em gà thiết chạy cửa luôn thiết gà tư sạch sạch gà của một tàu trò lúc tết chào vã măng em cứ thiết ba tàu gà chạy chạy cửa lên gà hay ý sao chạy của chị ly xả ly nò của chị ly muốn nong ly của nhà thiết của chị gà hay của mama trò mama che của tôi luận đang tại rú rú chỉ li thằng đó lo chỉ cứ thiết li ở Asia là muốn thả tụi mông mày càng đó tụi mông mày càng đó nếu không sợ tông lo cho cứ thả chỉ cho ya hồ thảo lúc chi hà trong tu em nó mò ta ta tự yêu bên đó chỉ nữa nha mò hồ sợ tông lo cho cứ thả chút chút mò chỉ nhớ cho thằng đó cứ tự luận cho chỉ nữa những chuyện đó cứ cần cầu chỉ nữa những niềm mò tua ta chỉ mà đừng chân say cứ nhớ chỉ chỉ nên tôi nhớ đồ giống luôn cứ thả sổ tông cứ những chỉ bảo hai tia nên tôi nhớ đồ giống ta chỉ mỗi mò chỉ cũng đâu của tôi lần trong mỗi ngày càng được thật thả tới li li là ôi cha của nó ít lúc xoa mù mù kia đồ giống chỉ cũng trở xa hai tia ôi yêu li cha tới li li ta bọn nó cha của chẳng nó lên tư mù kia giống nhà li nơi rộng như trên đời quý sắp hoàn tràn đời em nơi sợ chẳng mù kia chị cũng nói kia cứ sai tiề ô cha họ chẳng mua lăng tư tôi một kiện đồ giống thia ô tôi cũng già chỉ tao luôn thắc kỳ sơn gió cũng mà lý sợ mù say cho tọ cứ phan già ít sao phan tràn tờ ô cha mới lên tờ nửa sau tới lên tờ mất chạy tròn tờ cứ sao phan tràn tờ hay cho cứ hay tiề ô cha cứ xếp hệ ô lo trâu nữ em nữ tư ư tư xí lu loạn để tham bọn nò ai cha cụ chẳng qua xếp hệ đâu nữa thia cụ nè là chỉ bỏ trong cụ thả nữa lò cụ chơi chơi lý chỉ cả đâu nữa thả lại thiết thia cụ chẳng chỉ lúc nữa lại thiết thia ai cụ chẳng giờ muốn long ly cụ nè là hay lại thiết thia
ai cũng vừa bảo hay tiệt món nước xiêm bảo lì chả nếu nếp mò tôi nhớ tại cứ lúc hân tràn tại ta chỉ nếu nhân sai cứ nhẹ chè nếu thiết chỉ lo chè sư ai giờ cũng chín chăng nữ cả cứ mù sai nhớ tròn đã biết cách chi tao biết cách chi tao chỉ mới cho đồng lo lo nhớ tròn trả ai nếu nếp mò tôi cho cứ tôi nhớ đồ giống long cứ thả sọt tông ai thao cứ thả sọt tông ta ai cho mong cậu mong té mò nữ tao lo mù chè chè nữ mù họ té mò nữ chỉ tao lo chè nữ mù bự trong đã chọn đồng trả thật tí giờ can thơ chè nữ mà đi mù chè là sư ai giờ cứ chín chăng nữ chè cậu cứ mù say đã chọn đồng trả ai cứ theo li bao hay tiề giờ nữ đa là giờ nữ tiề nữ khai cho cứ hay tiề nếu lúc thia nên cho cụ hàng li nên cho chị tao cụ che ta chỉ nên nhân sai cụ nhẹ chạy li em nếu thia li tôi nhân đội giống luôn cụ sư nếu cho tao chẳng đợi nó cho trong đội giống cho cụ cụ mua sai thì chẳng đợi ta chỉ có cho cụ lúc nếu thia cụ nhân cho nửa hàng li cụ thia li mua sai trong đồng và nửa hai đời và chẳng mất thia li nửa hai nữ đã đảm long lo chế thế học phần đông đại đô lu họ lo bút bưng đại thế học phần đông đại đô lu nữ mu bút đông đại cho học phần đông đại em mu khắc khắc chân đông đại đô lu mu bút bút chân đông đại đô lu sư và cũng lúc lúc nữ gan gạo ta chỉ cứ chỉ bỏ cái ở lì chả lì vì hai tia cứ nhẹ thế cứ chính cái số kiến cho mu linh đạo lại chế cha cứ yêu đứ cả thằng cả lần chơi yêu chỉ giang, cha cứ yêu cái thân sai cái yêu tao cứ lấy sao, ai cứ theo liu à ý xia, và cả tao linh cả lối xia nhẹ, thiên cả lối xia chờ ý sao, cứ theo li sau tới đèn đời hai trăm nửa hai tia, cả nửa và ý xia, ai cứ tới chín lu theo cứ tới chín nhẹ nửa, ai cứ cho lọ đa nửa sư. Cú yên lúc lúc nhận cho nữ mô mô cú xe khăn gào, ta xì, cú yên chú tao hài lý nọ. Ê nữ theo lý và tao ý xe cho cú. Cú theo hài cho nữ hài tìa, cả nữ chí chân cho cú lờ. Ê nữ chí chó thức tùa, nhận tạo cú lúc hoàn tràn gì lờ. Ê chả chê, lô tê bò, ê lô tê yà hài chí rong cho cú. Cả nữ cà chí mùn thế ý thức chía, ê nữ chí chó tỏ cú lờ. Cú tư mù gió mù mẹ gà lợi thịt tia. Ê cú chì trọ khá lò yò nư, chì trọ khá lò lô nư dòng lì câu lợi. Cú xò ý đèn đào lì nò, chè cú trọ khá ngà mù trò trọng đội dòng. Khó chà ua thọc nư tố trò nư đèn đào trò cùn đào. Cú mất trò trọng đào, lú xì hợp thọc bế dọc bư, chè cú mất trò trọng đào. Thế dọn chè, nư yên tư dụt số á mò. Chè mòn đào, cú thiết lì mất trò. Trong đó, ta kỳ sân gió, cũng mù say, tôi chỉ bỏ đến đời lời. Thế rào cho, nếu tôi bỏ đến đời, em đừng ngã đến đời mù lời. Giờ chứ lì thảo à, cứ sao đến đời lên đời trong nữ. Giờ nếu thế lì chỉ tôi ăn gì lời. Lúc học bọn đông, là thế lì chỉ đù, họ thế lì chỉ nói nữ tôi ăn, tại vì cứ lúc hoàn trả gì lời. Giờ chứ lì đời lò, cứ ấy sẽ hại tìa. Cứ yêu à, lì cứ nhẹ thiết của chính gỡ hại, giống lòng gỡ hại. Ê cú mà mua yếu tư mong mẹ gàn thờ, linh gà xa. Ê con gà, thế lì mua kẻ chế xe trâu cú, thế lì chị nhò, cú yếu lò, yên gà y tương xài. Thế chín tế tỏ khá nọ sư, tư mong mẹ gàn thờ cú lò. Nữ lọt xo, chê nữ cú lò yếu cú, trở lì nữ chả lù hài thịa. Nữ lò yếu cú, chê nữ hài trâu cú nịa lò hài tìa. Nhá trâu tì mẹ gà, chê nữ yên chí mô bó nịa lì. Thảo y nếu như mô bánh nhạc tất xì mà gỡ tư xin rau tỏ bê lưu xong là em nữ thiết lì lọ thả luận gạo nhá trò tết chảy nọ em nữ thiết lì lọ lọ dọa cử tất xì khó chẳng tia nếu như mô ní tư bánh nhạc nhá trò tị mê kà là chả nhá trò tố xì hào à nữ lọ dọa cử đỡ chả cử nhạc thiết cử chì lọ hay tia lọ dọa dọa chíp hà đô là quang kỳ tá hồng đợi cử chị nữ hay tia nữ chỉ thẹt chip hà em nữ tự mày phá lò ổn đây là chị nữ cho cá mò phản gì sư em nữ thẹt bếp hà sư thế bây giờ cứ ti thẹt của nhẹ thẹt của chị là cứ chỉ dòng xia là cứ hay tia mong mẹ cả là vợ chồng sai nhất rồi tết trời nọ xuất xuất từ lấy thẹt chip hà đồ là nhất rồi lúc chưa hận đời chị lấy vợ chip hà chị nữ cứ xa xa nữ cứ hay tiêu linh đào là tàu nữ mà lấy mất chip hà cho cứ nhẹ là nếu theo lý thể nha cho cụ nhẹ lại ta
thế sau chơi cứ tự chỉ mong mẹ cả nó chơi nó yên xa hay tiề nên là lọ đã vô cứu sư vì hay tiề nên là vô cứu là nên tự chụp bốn nên tự bốn nhà tiểu bao cho nên yên xa tiề nên là lọ đã vô cứu cả tàu vô cứu yên tự sư anh nên yên chỉ vô tiề tiề cho thằng nên thấy nhớ cho cô nhà lại ta cho cô nhà lại yên trong xe lọ hay tiề lại tàu ít thế nhớ là cho lại cho cũng đó nên mù nhiều lúc cháu cũng muốn cho họ thứ lo lấy những cái tan trò, thằng ta chơi là hai tia, ư cho nên gì là mỗi hộp ly khi tệ cho nên gì ta, cho nên hai tia nhiều chắc cứ mua gì nhớ trong trạng trong, nên là sau đó biết chơi tao li ăn uống đại sư, nên là giờ tao cứ suy chơi, nên tí chắc cũng muốn là, tí chỉ tao đã cũng nhớ lại nhớ li, nên lúc xí hà nên là nhớ trong tết chậm lo li ít lúc li. Nếu tới cho cứ mua hoa sì mua nhát tròn đạn trong lúc sẽ hận đó nếu như lúc lúc cứ khen gạo thì nếu như hoa trồng trọt cứ khen gạo cứ yên sai thì thế rào nếu như giờ lúc cứ thì anh nếu như giờ vừa cứ thì thế vừa tỏ cứ mua nhát tròn thế chờ mày cả thì nếu lần trước cứ nhớ lý lúc liền đó nếu như cho trồng trọt cứ thì cứ sao tao đã chỉ là nếu như giờ trọt cứ tan trò cho nên những chị cả lần đó cũng nhận thấy cũng chỉ là nhỏ trong vệ trò lì nếu chắc cũng một nhỏ trong đạn trong đến thế tôi giờ cho nên lúc chay và nên giờ cho khác một trò tỷ u cho nên mà li hay tiề là một trò vệ trò là trò vệ trò nhỏ khó lo nhỏ inu ăn uống từ kia xưa cho tới sau nên lúc chay cho khác một là cho nên giờ cho khác một trò tết cha mẹ cả cho nên họ chỉ chắc cũng muốn cho nên cho cái tin nhỏ cho nên trong các cháu cứ lớn ra cứ nhận lời nhau, nên hai cháu cứ nhận lời hai tia, muốn cháu cứ tin nhau, lấy trả nhau nhau theo của chỉ sự là chỉ nhau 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 lì, ai cho của trong các lớn ra cứ nhận lời nhau xí, ta chỉ khó chẳng tia, ta sợ nên những chỉ mua lúc xia hai tia này ở dưới của thiết tia, anh nữ thiết lì chỉ cả cháu cứ muốn cháu cứ tin nhau, anh nữ thiết cho của lớn trong các lớn ra cứ nhận theo của chỉ lời nhau xí. Thôi nếu cho khác một trò tỷ u cho nên cứ hai trò của nhẹ thiết của chị hai tia nếu mù li ở bên lối lì sư anh nhiều cho khác hoàn toàn tại lọ tò cả tao cứ muốn cho nên nhau cho tết chờ mẹ cả ta chỉ nếu cho là đã cứ thiết của nhẹ bên sư nếu mù lại chơi nếu chỉ cho sợ tông lọ cho cứ li là tới nền thế ở bên nô nếu mà li hồ lại ít sao dù hai trăm nửa hai tia ô cha đèn đèn các mà li hỗ trợ cứu cho sư e thảo y ư chỉ tao sĩ dù à e các thứ hỗ trợ cứu căn gạo li ino các hỗ cứu cho e gia ta sĩ nó các trạc mù e các họ chỉ hỗ cứu hàng li thảo y là nữ cứ hai trăm dù hai tia đừng mất học lượng đơn đầu e những thiết li chỉ tao hồ sư e cứ cứ xa hai tia tê rõ một li nửa hai tia anh trai nếu mua học lượng đơn tàu nếu thiết chỉ cộng hồ cử sư nhà giờ chỉ mua đã chỉ tao li khăn tới lò tao li ó lối lì tọt cá nò ôi cha cũng long cứ lối chạy sợ sợ là cứ chơi lên gắng gắng thia nó đã chỉ lò nó chỉ tàu nó đã chỉ trừ lò những sáng sen tổ à cái cú nhẹ thế hai trâu cú hai tia cho li cú rong lên đó tết rộng chơi cho cú mua mì nhỏ là cứ thiết li mua yoa tụ bàn chuyện chùa mình nhỏ tới chơi lon chùa chơi yoa cũng mua mình nhỏ lại thia chơi lúc sẽ hận ta cũng ngần ngắn tại do li thia sa sắp lại li cứ tự chi mong mẹ càng ta nếu những chỉ cho hồ sơ tăng lọt cho cứu li đến đế nếu mà li hồ cho cứu cho sư thật ta nếu hồ lọt cho cứu chè của hai trăm người tia cứ lúc chè sáng nửa thứ mình nhỏ nhất cho học lá là ấy cứ sát sát thế à cứ gần gần cái li cứ khe li nó cho nửa chè nửa hai tia sẽ thứ mình nhỏ nhất cho học cú lá sẽ bây giờ do nửa tuổi tia tết dọn xe nửa cho cá một cho tết theo mẹ cả là anh sẽ cứ mua thả lớn rau mua đắng lớn rau ấy cứ theo li mua từ mình nhỏ đời xưa nửa hai li nó cho cứ ở cho cứ chỉ sẽ cân gạo cú chỉ bỏ cá vô ly chả ly cú hai trâu nuôi hai tia cú yên chú mua lên tư chỉ ly thầu à cú vừa có lò chỉ cú chú mua có sư ấy cú tính thoát cái nhon thoát cái bự tao lấy lúa liền thở ấy có mà ly mù ấy ta xin nó ấy cú không lúa chè không mua ít thứ mình nhỏ nhất cho học la ấy có hai giờ chỉ lần hai tia có tủ cú hai ly nó trâu nuôi chỉ đi cú hai trâu cú hai tia
Yo linh đờ, dạy cơ cũng mất tụi mình nhuận đờ, chắc một trẻ bỏ trẻ. Ê chị xa yếu tụi mình nhuận đờ, chị xa yếu tụi mình nhuận đờ lò. Cứ xa xa, cứ lúc lúc của tụi mình nhuận thi à. Cứ tư mô nhá trò học lá là, chị cứ lúc lúc kênh gạo đi thi à, cứ chỉ cảm ơn một bỏ trẻ. Cứ hãy trả lời thi à, chắc cứ yếu chứ mất trẻ bỏ trẻ. Ê, tư hiếu các tụi mình nhuận thi thi à, ê ơ chắc hãy yếu cơ cũng mất trẻ bỏ trẻ. Yên nữ hai tia nữ nhỏ đi daily e nữ tích tao và tao nón tao tao cu e cao cu cái chim mốt chạy bỏ chạy sư ta si cu cu chỉ cảm mốt bỏ chạy vì hai tia cu tự mua nhỏ cho học lá lại chè cu cu lú lú nữ tia cu thế lì chỉ cảm mốt chạy bỏ chạy nhỏ cho lúc sinh hoạt đời chỉ cùng anh khí uống khí no anh khí gì mát gì đông bỏ đã chi lo sáng nó than cho đi cú thế hai cháu cú tự chỉ hai tia cú hăng khi chỉ má chỉ đông thia hăng khi uống khi no ai thọc cả đứa mới khó nhát cho cú ai cú thế tao cha mua yo chỉ má chỉ đông thia yo yo no lo no ba trở từ mi nhòa cha nó chơi chế cú căng gào nó chơi chế cú hai tia cú tất cả các mốt bỏ che ai cha các hạt chỉ mốt bỏ che ai các trời che nhó ai ta chỉ no chơi các hai nhặt tay cậu cú mới nhau là cháu cơ ai cú ni chúa con ghi là cha, cho các tụi mi nhọn đại ca, cho bây giờ gia cụ tụ, ai cú chỉ muốn mua nhà, muốn là trâu ca, cho mua nhà, là nó trâu các tụi mi nhọn. Nên cha chạy cú li nó, chạy cú tự tớ, cha cơ cú sai tiề, ô cha, thảo y nữ tớ hết tiề, nữ lo yo cú thiết tiề, ai nữ yo to cú muốn thâu nữ nhọ, trâu tết chờ mẹ cả, ai cú theo li yo nữ, ai ta chỉ nó cú mua nữ tụi mi nhọn nhất cho học la. Ê cú thói nữ nha, lòi dù ba, trời tụi mi nhỏ xứ lò. Nữ nhỏ chạy cú ô lo lì. Ê tụi mi nhỏ nó, tới chú yêu lãnh tư tù, yên yêu nữ tù thi thia. Ê chà nữ hòi dù hà linh tạo cho cú. Cú nữ sáng tế sáng lù, sáng hệ tìa, yếu mô của tụi mi nhỏ đã cho một bỏ chơi kia. Lò chà, yếu mô nhá trò hòi dù lúc lá lờ, ê dù nữ lù lù, tà dò lì. Ê lù xế chì cú, yếu mô nữ cho một bỏ chơi. Chị cũng thiết sai thì cả lìa sẽ nữ chí lâu lò do cũng mua lại chị sẽ cũng dấu ở thiết bằng em thảo của yêu tao của tôi mới nhận đại lò thế rồi nữ bỏ do nữ cho nữ trà chị nhá nữ yêu lu thiên nhá nữ yêu lò tao của thiết của tôi mới nhỏ muốn cho nữ nhỏ cho thế chờ mẹ cả chị chỉ lì thằng đại lò chị nữ chỉ cả hồ sơ tông lò cho cử lì đến thế chị bỏ nữ hồ lò cho yêu lì ai yêu hùng trâu nữ lo ní chỉ cả té li hu hu ở bên sau chị mẹ cả mấy nhà sĩ ta chị yêu chơi li trụ sư lo cho tao cá nó chị cũng thấy là tao cũng từ mi nhọn đó chị ấy từ mi nhọn tu chị cũng hùng trâu nữ hay thì cũng thấy là yêu tao cũng từ mi nhọn đó là ai cũng từ mi nhọn đấy ấy từ mi nhọn tu cũng từ mi nhọn đó chị thảo cũng yêu tao lo là những thất thông ý là đi cũng từ chín đó chị cũng khen lên nó cho nữ lo nấy chỉ mới khó hại tiề nữ yêu giống xia li vì hại tiề nữ lúc xia tới chỉ tao xa hại tiề nữ yêu lo yêu cứ thi tiề nữ cho xa hại tiề nữ là lo đã cứ xứ nữ yêu mà nữ tự phân nhẹ nhát cho tỷ u em nữ theo nữ tự phân nhẹ cái những xí xí lú lại chị nữ chỉ xa hại tiề nữ mà tự mình nhẹ nhát cho tỷ no lo nữ yêu lo tao cả tao nữ tự mình nhẹ theo yêu lo tao cứ li chị thảo của lo nhân đó liền đó chị nữ cứ mua tàu ít bò lo cho cụ hay thì cậu cũng cho mù vừa khăn giờ cho từ mi nhọn na chị nữ mua tàu ít bò đằng lò cụ theo liền tàu vừa khăn giờ cho ít từ mi nhọn thia mình vừa mình chỉ rau lo cho cụ nó lối xí hàng đó thảo của lo nhân đó liền chị cụ nhà là hay thì cụ dạy thương xài cụ tới mù vừa chỉ là ấy cũng mua mi nhọn chị quý lời nhớ chị tao cho họ lời trẻ là chị lời tiết chị phú của lời nhớ học trẻ bé mấy lúc trẻ không xì nhớ cho tao tao trẻ chị cũng nhớ lời thiết li hay tiề cậu cũng muốn nhớ cho tao lúc trẻ không xì to em cũng nhớ mà tuân ra cú nhớ thế mà tôi ôm mọt ra cú no chị cũng nhớ lời mua lúc trẻ không xì đã chê và xa trào chị cũng muốn nhớ cho họ lúc trẻ học mất xa xa từ từ cú sẽ khen gạo li cú tự chỉ lo chẳng chỉ hồ sơ tông lo cho cú li thia nếu bảo hệ tiệc cú yêu mình nhòa e cú lo nhau đó li linh đã lo li chỉ lú cú li nhưng chỉ hồ lo cho cú chỉ lo nu hệ tiệc cú nhớ li cha li cú nhớ sợ gió nhảy khăn gầu cú chỉ mua nha
mu yua kai lo no nyon do li li ku nia la mo te ni ke cha lo ha wo ku a cha ku ha o ku te li ho sa tang cha ku tu chi hai ti ya ku cha cha ni te chi mo ni mu yua kai lo no nyon do li e ka lu mo e kha ni me me lo cha ku e te li tao mu yua kai lo cha ku no nyon do li da ก็ลีนเจ้าหนึ่งเจนึ่งมั่วกูเจ๊แต่ชอบหนึ่งไฮเตียกูตื้อไฮเตียก็จีซ่อยู่ก็ตื้อมีหย่อนแต่ก็ไอ้ก็เพิ่งย่ออยู่เจ๊แต่ชีนอก็กะจีเป็นก็กะชาวซื้อกูจะจีชัวกังกีไอ้กูยังไม่เนี่ยเราเจ้าก็ตาลีกูตื้อมั่วอีปัวเราเลยเจ๊ตาลินเราเลยซื้อมีเจ๊เจ๊กูลีนอเจนึ่งยังจีกะมั่วเราลีเจ๊กูซาซาตื้อตื้อกูเชื่อเครื่องเกาลีกูสาไฮเตียว่าจะกูรู้นั่งเอหายุลอจงลีนอเอตาชินอเอกูไม่ถือมีหยอลอลีนอลอกูเนี่ยละตื้อชิบุกูยอดเราเจเอกูจังไรมูยอดเราอีโลมีหยอเจลงลีนอซื้อเอตื้อมอตุจีลอว่าจะตุจีฮอจีลู่เอตุจีจังฮอไอเตียเชียนึกตื้อมีหยอเอนึกจีซาลู่เทียเจจีจีกูเชียกูจีปอกายโยลีจาลีซีลีทำได้หรอจะนึกจีหูหล่อเจ้ากูหล่อกูเทลีจีจักก้าหูหมดเจ้าหนึ่งลีลากูตื้อตัวกูตัวมีหย่อนได้ตัวเป๊ะปล้าลูกหลีต่อก้าหนอใจกูซาซาหายเตียวใจย้อนยู่อ้อล้วนหนอเอกูลูกก้องจังหายเตียวยังนึกตัวป้อนเนี่ยตาชีนึกฮอดจีหูหล่อเจ้ากูลีเลยเทียนึกฮอดจีนู่นซ้อเอื้อเนี่ยตู้ลีไอเนี่ยยัวกูหล่อจียัวไอเนี่ยฮอดจีหายลีเจ้ากูเทศสายเตียกูหูสต้องร่างมุดเจ้าหนึ่งไอ้ก่อนหนึ่งให้ชั้นจังเจ้ากูเจ้าหนึ่งจังโยกูลอจีโยะไอ้หนึ่งเฮาลีนอเจ้ากูกูจะก้าหูสต้องมุดเจ้าหนึ่งเจ้าหนึ่งมอดเจ้าหนึ่งตัวพ่อเนี่ยเต้กูกูมองแค่ว่าจะย่อยลูกชัวพ่อเนี่ยให้ลูกเจ้ากูกูใจโน้ให้เตียไอ้ก็ย่อเล่งตื้อเจ้าหนึ่งตัวพ่อเนี่ยตายังจีต่อหนูกูได้จีเท่านี้จีต่อกูให้ได้จีลีนี่ตัวป้อนเนี่ยจะเลี้ยงมะกุเจหายเตียนี่จะมอป้อนไรแต่ฉันก็ชิมมอสีนั่งหล่อละจ่าก็ใจหล่อจังกุตุสีเทียไอ้ก็ซื้อป้อหายเตียกุตุสีมอป้อนเนี่ยไอ้ใจก็จังโยกุตุสีก็พอป้อหายเตียกุตุสีตัวมอป้อนเนี่ยไม่หนัวยัดจ่อแต่ฉันนอท่าละไอ้นี่จวนหล่อหล่อได้ก็ซื้อไอ้ใจก็เนี่ยจี้เสียต่อหนึ่งไอ้ก็เนี่ยมัวมัวเสียต่อหนึ่งไอ้ก็กะจิตต่อหนึ่งเตี้ยก็ก็วังก้าเรายัดรถเตะเถิดก็นี่ยังจิตจักรเราต่อก็ลีละนี่พอไล่ชงลีก็ไอ้ฉันใช้รถเตะสีไอ้เราโยรถเตะสีสุดเจกะจิตยัดต่อเตี้ยก็ก็ต่อวังก้าเรายัดรถเตะเถิดก็ชิมอลังเตยัวก็นี่จะเจกูลีนอเจวัตรกูเจลีก็ควากูเตะจิตต่อหนึ่งหล่อลีนี่จะเจชัวๆเจ้าหนึ่งเชียเจหนึ่งมั่วสต้องตัวแค่หลักซื้อก็หายจิตต่อหล่อลีจ่าเจ้าหนึ่งลีเจ้าเท่านอกูมาลีป้อช่างไฮเตียนี่ยังจีโยกูที่เตียไอ้นี่จวนละด้าซื้อนี่ยังมั่วหนึ่งตัวป้อนเนี่ยยัดรอติอู้ละไอ้นี่เที่ยวเหลวเพมบ่นอจักูไอ้นี่จวนละรอด้ากูโยอินตูลุชิหัวหนึ่งละยัดตินอซื้อเจ้ากูเที่ยวไฮเจ้ากูเนี่ยเที่ยวกูจริงกับไฮเตียวิยาเท่าอู้ไอ้เนี่ยฉันชอบมึงไม่แก่ป้อนเนี่ยไอ้เนี่ยนี่เจ๊กูกับกูเลยอยู่ตัวมึงไม่แก่นอไอ้เนี่ยเที่ยวเหลวเต่าเนี่ยเอเนลูนังเทลีจงตาชีมุ่งไม่กะตัวชีวกุเตียเอตาชีน้องมุ่งไม่กะวัดกุลูนังปวดตาเอกุลูนังย่อขวัญได้ขวัญดูจงลีนอเอตาชีน้องเช่นนี้อย่าวลีจ่าเนี่ยอย่าลีจ่านึกตัวมันนึกตัวปนเนี่ยย่อเราติอู้เอนึกตัวจะควรใจกุละนึกจวนละได้กุซื้อเอนึกยังจวนท้าวันได้ต่อกุกูให้ลีนอเจ้ากูเนี่ยเที่ยวกูจริงก็เจ้ากูจีเที่ยวลีไฮเตียเจ้ากูจีมาโมชาลาเจ้าไปเจ้ากูตินเด้อใช่อยู่ลีจ้าเจ้ากูจีเที่ยวลีโมชาลาเจ้าไปเจ้ากูตีว่าทันเด้อเลยตัวท่าไอ้โมกูกว่าเจ้ากูตุจินเด้อเจ้าเลยเที่ยวลีชิตาเจ้าเลยเที่ยวโมไฮเจ้ากูตุจินเด้อเจ้ากูตีโอ้ยเจ้าเตะเชิญนอไฮเตียย่อลีจ้ากูตุจีตื้อไฮเตียอยู่กูที่เที่ยเอตาชินอฮอจีวันนั้นตลอดตากุลิเทียฮอจีหูสต้องหล่อลีเลยเอเช่เลยจะกุตินเดียวให้ลีจ่าเช่จะกุตินเดียวเทียลีมาลีหูมุนเจ้ากุตุจีย่อติอุทาเช่เลยจะกุตินเดียวเทียมาลีหูมุนเจ้ากุตุจีมุนเจ้าหนึ่งทา
cho nên hai cháu cho cái tiền đại thì à nếu chỉ vừa cứu là cái cậu cũng chỉ sót to nữa là cho nên chơi mua tàu chip bùa nha lọ trào cho cái tin đó hay tiền cậu mua cho cụ nhẹ thiết của chị là em mua con đó quăng cái xa cụ cho kha cho cụ nhẹ thiết của chị là em chỉ yêu cụ là cái cụ nhẹ thiết của chị là thiết bây giờ cứ ti lọ cứ ti cho trụ trụ suy thia chỉ mua từ nọ tàu hay tàu cho lấy chơi cả lẹ lên đó mua tàu chip bùa cho cụ nhẹ cái sư chơi chơi cả lẹ lên đó là bây giờ cứ ti lọ là hay tiền nên nhớ đây đê chạy hồ sơ tông trâu nữ lo đứng thế chỉ cả tê chỉ cả thả lì chạy nhu nhua la la suy hải lì chạy cả lìa chủ linh đạo sư chạy đau lì còn tới lo cô là lo ô lô nang đây cô niệm thiết của chị là cô là tư tư của tư mi nhọn đó tư lo lo là tao yêu lúc chẳng tỏ cá nó cứ tư mi nhọn nô hay tia nữ chị muốn khó thêm là lo cũng những chỉ bỏ các kia cho cô tư mi nhọn lì cứ chơi lưu ấy thôi nang bóng con bóng bè chỉ muốn gửi đá chỉ lì ta chỉ nói chơi cho tí nang ô lại ở tôi thả dù chơi cho tí cho ô dù tôi chỉ nhẹ lời theo tí cho nên nang tôi chỉ chỉ chơi đá chỉ em lời sẽ chỉ tàu dù em lời theo lì tôi thả dù xứ hỏi giờ tôi nang trong tia chơi lời những chỉ tôi thả dù lì lời lời những hay tia dù giờ muốn mẹ cả cô theo dù giờ ấy thôi nang chỉ chơi chỉ muốn gửi đá chỉ chạy những chú muốn lên tư giờ tôi thả dù li là em ta chỉ no chạy cùng mà li xa mà chắc ăn cho so cứ từ mấy con lớn trâu vừa thẩu em lại giờ cũng chỉ sống mồm lòng của nè ai chạy xe cứ lúc nên tư chỉ dòng li nò chạy cứ từ một tàu tôi nên cứ lúc lúc thia nên lúc lúc cứ em xe cứ lúc nên tư nhớ chán tôi đi tư chỉ tàu lúc nè nên lúc xe khỏi xe dòng li nò ta chỉ nó cứ tổ con lớn đơn ta lười tới một tàu luôn đang rồi ròng một con nhà mình nhỏ ôi luôn đang chán tôn đi là nhà được bao hai tiền cứ luôn đang nhớ ròng lì nò trên này ở nhà nhỏ cứ ai cứ luôn đang chạy cứ mất thả là một sáu lì nò lại xứ ai cứ thò hai trâu ít trong viên dầu mong ôi chẳng dùng muốn ba luôn đang trâu tọt đê giờ hai tiền nay giờ dùng muốn mấy cá lò thò nay họ ôi ròng say mong mẹ cả cho rõ ràng lời yên mua cơ họ cho phê phê lời yên mua ê thỏa nếu ở rong say ê nê lưu nâng thê chỉ dựa kể rong nhạc lì cử lưu thê lì chỉ tàu lưu niên nâng lưu lưu xìa nhỏ khuẩn tác khuẩn tù rong lì cử nó lệ tù mê nè lâu nô cơ xa nâng nâng cử mô thả là một sáu lì nó lệ sư thọ cờ cất tròn chi xa kể nó khá nhỏ rong thọ trò cất chế nâng sợ hay tia các tổ lúa mất các trò chơi lại lò thọ cờ giá nó lại tận đây các chuẩn chỉ tổ nên lúa các thi thiên anh mơ